Amen. Ndiphethe ibhaki kasisithoko. Ecaweni kuthiwa sisithoko. Kunjalo nje ke sinothoko ababili. Kushiye kweyi-one ke ngoku uthoko. Ngothokozile bobabili. Xa sithetha ngomama Bokufanele uba siyolula empela. Ngoba ebevuma intombazana. Ezithanda. Umama Mafunda ke ngabo mama. Inkonzo ke yomama iqale komtsi. Yomama. Ubethi xa ubeki umcimbi etafuleni, umama Mafunda bekengathuli. Ebexoxa. Imbeko ebesiyifumana kumama Mafunda singabantwana yengumangaliso. Bakuhlonipha abantu abadala uzive usoyika. Andazi noba isasetyenziswa le grammar ethi ndilahlekelwe okanye sihanjelwe. Kodwa enye yazo yenzekile. Ewe. Kolu manyano lwale section. Akuhanjelwa kwethu ngumama Mafunda. Obeke siza umama Mafunda ungalindelanga. Saka safika kwenye game. Siyofuna ndazi noba abanye abantu baba nazo na kodwa ndeva ndincinci. Siyofumana umama Mafunda eMedzimatsho. Kwakungcwatywa umama, andisazi uba ngumambani, kodwa lo wayeyintombi yaseSwazini mamu umbona. Ngenxa yoba kuye kwakhona intlanganiso efanele uba ngemini ethile, yajika yaya ngemini ethile. Sangakwazi ukuza kule ndawo. Sikwazile ukugula kamama Mafunda, besinaye phakathi kwethu, bekukuhle umama Mafunda esikhokhela, kodwa kuthiwe siyakhokhela. Besinomama onjalo ke obeke bekhuthele umama Mafunda. Ithini le nto? Kutheni le nto? Besinalo mama onjalo, sonakalele kukuhanjelwa ngumama Mafunda. Ebengehla ebezithanda izinto ezintle. Ukufika ke kwale minqwazi eseyikhona, ndathi ndiyayibona le minqwazi, mama uyothwana, uyabona le minqwazi aseyiyo le yayiba xa uyi-ayinile ibe nephiti, seyirawundi. Uthi kuye ndiwuphiwe ke mna lo mnqwazi ngumama umfundisikazi uMqhuqhu. Athi thatha mama siza nako umnqwazi uthwale xa usithi uyayithanda le mnqwazi. Athi hayi umama siziba, uthatha phi na lo mnqwazi mfazi? Ndithi nawe ndiye ndawuphiwa. Uthi he, usukuthethele umama uMqhuqhu amphathele lo mnqwazi. Sento uba uyaqonda uba yena kwi-age akakuyo usenongamcingeli into yoba le nto entsha angayithanda. Ebenguloo mntu onjalo ke umama Mafunda. Sisonakalelwe kakhulu ukuhanjelwa ngumama Mafunda. Khaya lakwaMafunda ngekhaya lakwaDuma nekhaya lakwa-Social Development. Ngethamsanqa ndiwazile umsebenzi kamama uMafunda wakwa-Social Development. Kunjalo nje bandi-honorisha ngemini project kamama Mafunda benomama uMdini, kwathiwa mandiyoba yi-motivational speaker yabantwana apha benomsebenzi. Andazi noba kwakuyi-Christmas party noba kwakuyi, kodwa loo nto umama Mafunda ebengengowethu sisodwa abantu bakwaMafunda nabakwaDuma, ebengawabantu bonke ngoba nathi sizuzile kuye umama uMafunda. Siyabulela egameni elihle lenkosi uYesu. Amen. Amen. Vuma uhlale phansi uzomamela. Ingxaki yam ke bendingafuni kutsho. Apha engqondweni yam kaloku kukhona ukuthi ndithi ndifuna ke ndiyoyilinganisa. Ke ndiyoyisayiza uba ngaba iyalunga. Hayi, hamba nayo loo nto yasecaweni lena. Kodwa nantsi le bhatyi ekamama Mafunda. Le bhatyi ke ingakhangeleka kwabanye abantu, ilaphi lakhona lisikwa kwaFamous. Kodwa lithi lakusikwa kwaFamous lisuke lize kumthungi, itsho loo mpahla ingafani. Kunjalo nje nefactory ezenza amalaphu abomvu bayayazi into yoba eli laphu elibomvu labekelwa bucala. Kukho abantu baye uve bethi i-uniform, hayi wethu, i-uniform, hayi wethu, heyi labekelwa bucala eli laphu. Kunjalo nje nepetini yakhona yabekelwa bucala ngoba ayifani, izoserve enye i-purpose. Abantu ke baye bangathi aba-understand. Ithi xa kuthethwa ngoomama bomanyano kusithiwa benza kanje nakanje, umntu afile guilty. Hey, sufila guilty, sufila guilty ngoba le blouse awuyinxibi noba kunini xa uvufuna. Andazi ukhona kaye ngayitawu. Uyawubona lo mnqwazi wethu ubuspotanyana ne. Xa uthanda ungawenza uswaye wenza into elanga, kodwa ngoba wabekelwa bucala awenzi kanjalo. So uzikhulule ezi mpahla, ndifuna ba-understande nabanga-understand. So uzikhulule, azihlanjwa nangabantwana ezi impahla. Sozikhulula uzibeka phaya zodwa. Khona ngoku i-load shedding isimoshile. Isimoshile. Kodwa ndifuna ukuthi nathi ibhatyi kamama Mavuma. Injalo ine-patch injalo. Ezinye zipetshwa ekhaya, ezinye zipetshwe nasecaweni. Ezinye ii-patch ziphume ebantwaneni bakhe. Ezinye ziphume ekuhlaleni kwakhe. Kodwa noba kunjalo siphokophele phambili, atsho njalo amaZulu. Athi siphokophelele phambili ngoba siyazi umncedi wethu ungaphambili. Sizise loo nto. Nantsi ibhatyi mama uRhamncwane. Ngelishwa ke iye yangadilingani. Ndiyaqonda uba ke noko ndikhubekile. Amen, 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 amen. Amen. Uthi kucela ukwenza amazwi kwenzela uba abantu basazi uba laa mini ebekhona bangafika imali engaphezu kwakho abasondele. Wako enye watu. Sibhedesha igama lakho kude kube kunaphakade. Sincede Nkosi usilondoloze ngale mini singabi nasono. Nkosi uziphathe ngetafu, uziphathe ngetafu Nkosi, itafu lakho malihle phezu kwethu njengokuba ithemba lethu likuwe Nkosi, ngithembe wena mandingaze ndidaniswe Nkosi, ngithembe wena mandingaze ndidaniswe. Singahlala phansi. Masifumaneni isifundo sethu sanamhlanje ongazokududuza from incwadi esiyibhalelwe uIsaiah umprofita chapter 46 verse 4 only. Kodwa ndicele mawufike ekhaya uyifunde from verse 1 to verse 10. Just in the interest of time, mandicele nje ukufunda verse 4. Ndizoyifunda ngo-English and then ndicele umdikoni ke angifundele yona ngelimi lasekhaya. Thank you. Nomzi wakhe Thixo namandla siza kuwe ke Thixo ngale nkonzo sithi kwabo bangemva Thixo olungileyo nakwabo bebengodala balibanzi babinzileyo Thixo ngendlela zonke kulo msebenzi Thixo olungileyo yenza njalo ukubasikelela nokubalondoloza ze kuthi kwezo ndawo bathabathe kuzo Thixo imithombo yabo Thixo olungileyo izimpompo zingayeki Thixo ngokuthandana ngokuvuma kwakho sikelela ke Thixo namandla onke uthamsanqelise Thixo namandla ngoba kakade siyakuthandaza thina bona balusizi ubabona njengoThixo mawusive mnini into zonke makube njalo ke nangoku Thixo lawula mnini into zonke ngoku nangona phakade amen. Ngolu suku lwanamhlanje sisikhumbuzo kubazukulwana nabantwana, sisikhumbuzo kwikhaya, sisikhumbuzo kurhamente ngokubanzi. This is a very, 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 very really scarce activity. Ayifane noko yenzeka to everybody this thing. Egameni likaYise nelonyana nelomoya oyingcwele litye likaThoko lityhilile. Uyakhithika apha ngaphandle kude kwalibeke. Ngibulise indlu yonke kaKristu egameni likaThixo, amen. Bazalwane, ngokommobe ngilungiselelwe indawo kaMongi, kodwa ngoba usisithoko uye wakhulisa wafundisa, ngoku ngoba uye wafundisa inesi yamabhongo, inesi ivele yayithatha le ndawo bengizoyithatha, kodwa ngoba uGoglunda unamagama amaningi ekaKhwapha uyaziwa. UGoglunda abantwana bakaKhwapha bambiza kanjalo abazukulu bakhe. UGoglunda angeke singathethi ngumolokazana wakhe omnye qha onamabhongo kakhulu ngaye. UGoglunda xa ngiqala ukufika apha ungithengele amaduku ayi-2, elinye limnyama elinye limhlophe. Mancinci la maduku, ngiyafika uthi heyi molokazana kaloku ufuna uzithande sisi, ulithi qi elidukeni umyeke wena usivazi, sivazi ukhula isidala. Kaloku mna ngiphuma eThekwini, kaloku mna wam umntu bekeseThekwini, ndiyazazi izinto. Ngoku kufanele ulithi qi eliduku eli kwenzela kubone kaloku unyanam. Ugogo ke kwaya ngathola umntwana uthi yo mayibongwe ndincede undifowunele kuqala xa usiza nomntwana njengoba ngimtholele ekhaya, mangibuya naye ungifowunele kuqala ngizamhlangabeza edolophini, angifuni usivaza ambone kuqala ngingakamboni. Afowunelwe ke mna andazi, fowunele konyanakhe xa sifika edolophini, hayi imoto mayihambe kanje siya kuNcintoko. Hawu uNcintoko uphi ngoba uhlala kwalula? Hayi ulapha edolophini. Hayi ke nyhani sifike kuNcintoko. Ha, yayintle intombazana, yayintle intombazana, yiyo acwengile la mantombazana. Nansi ke la ntombazana emhlophe kuacwengile kaNcintoko. Bekenothando uNcintoko, bekazi ukuthi bana ngokuthi abantwana ababam